travailler en orienté objet, il est intéressant d'utiliser PDO. PDO est plus portable puisqu'il ne dépend d'aucun SGBDR et qu'un même code pratiquement peut être utilisé aussi bien sur MySQL, SQLite, PostgreSQL ou Oracle. Pour illustrer cette portabilité, on va utiliser SQLite dans sa version Tron. Avant tout, on va s'assurer que les extensions de SQLite et de PDO sont activées dans le fichier php.ini. On va faire une recherche sur SQLite. Donc on voit que PDO sur MySQL est décommenté, PDO SQLite également, et on va décommenter ces deux-là. Donc pour activer ces deux extensions, il suffit de retirer le point-virgule devant. On enregistre et on va redémarrer Apache. SQLite est une base de données qui se trouve dans un fichier qu'on place dans le serveur web. De ce fait, il est plus rapide en lecture. Comme phpMyAdmin de MySQL, on a SQLite Manager pour SQLite. Et Firefox possède une extension qui permet de gérer SQLite. Donc c'est ce qu'on va installer. On clique sur ce module et on l'ajoute à Firefox. On redémarre Firefox. On utilise la touche Alt pour avoir la barre des menus. On va dans Outils et on a notre SQLite Manager. On va créer une nouvelle base qu'on va nommer test. On va placer le fichier dans WAMP, www.web test, base de données, et on sélectionne ce dossier. On va agrandir un peu la fenêtre. Et on voit qu'on a notre base de données test avec l'extension SQLite. On clique sur l'icône créer une table. On va nommer notre table user. Comme dans MySQL, on aura notre identifiant de type entier, en clé primaire et auto-incrémenté. Ensuite, on a le nom, qui sera une chaîne de caractères, le prénom, et l'âge. On clique sur OK, on confirme l'opération. On va ajouter quelques enregistrements en cliquant sur Parcourir et Rechercher. On ajoute une nouvelle entrée. Comme dans MySQL, on ne touche pas l'identifiant. On va en ajouter encore deux.
Maintenant que notre base est créée, on va pouvoir interagir avec PHP. On commence par nous connecter à SQLite grâce à PDO. La chaîne de caractères SQLite, deux points et le nom du fichier. Ensuite, on a notre requête de sélection. On exécute la requête grâce à la méthode query. Qu'on va placer dans la variable résultat. Comme pour MySQL, on va utiliser une fonction pour le traitement. Enfin, on libère le résultat grâce à la méthode closeCursor. Et on ferme la connexion en mettant la valeur nulle à la variable $db. On va récupérer la fonction findAll dans le fichier MySQL read. On va utiliser la méthode fetchObjet pour récupérer nos données. Donc ici, ça sera sous cette forme. On enregistre. Et on a bien nos informations. Pour montrer l'opérabilité de PDO, on va juste modifier la ligne de connexion. Donc ici on a SQLite. On va interroger MySQL avec le même code. Donc ici on aura MySQL. On commence par le host. On a ensuite la base de données test. L'utilisateur qui est root. Et une chaîne vide pour le mot de passe. On va voir que cette fois-ci, on a interrogé MySQL avec le même code.